Ouais. C'est bon ? Good. On va tout à l'heure, peut-être. Enn ti deklarasion di zour la, avan nou rantre, enn avangou. Ouais, nou vinn la konsernan seki nou konsider bann aksion grav de la par de de pres, setadir la MBC e Inside News, ki finn donn enn gran kouvertir a bann propo tre kominal de misie Callichurn e so bann kamarad. Nou panse ke se bann propo la, li viz a soulve bann santiman kominal e rasis dan Lil Moris, e nou donk pou vini sou le Criminal Code, met an koz bann prepoze de la MBC, bann prepoze de Inside News ki finn permet sa pou arive. Mo bizin dir ke antan ke lider lopozision, mo ena boukou responsabilite. E pou mwa, le pli inportan, se kapav ranpli, setadir, antan ke lider lopozision, mo ena boukou de responsabilite sou la Konstitision. E pou mwa, le pli inportan, se ki mo kapav donk fer mo travay san per ni frayer, e ki pou mwa, tre inportan ki mo donn satisfaksion e ki mo pa get ni mo lintere personel, ni lezot konsiderasion. E se pou sela, par exanp, ki mo finn objekte a la nominasion de madam Ory, parski mo panse ki ena bann gran konfli dintere e ki pa ti bon ditou pou nou sistem elektoral. Me dot personn inn anvi pran sa dan enn manier kominal e rasis, e se sa donk ki finn met mwa donk dan enn pozision ki mo bizin donn enn depozision azordi. Mersi boukou. Bonzour.